Wat so ander dan ek sien nog 'n ding dit kom binne. Ja, maar hy sien verspoor. Dit is dood. Dit is dood. En dames en heren, ons vrouw dat al die kindertjies onmiddellik die veld verlaat, aangezien die wedstrijd moet begin, onmiddellik niet te hardlopen op balie, hardlopen die veld af, asseblief, so'n bietjie orde. En ons wacht nou op die Seffidsfase aanspan om die veld te vat, en die jongspan om die veld te verlaat. Baie dankie. Ons waardeer het terdeeg. Soos ek op die tier van niemand en meneer ons sê nie so ons gaan ons gereed krijg nou vir Seffield Eaglestars daar word so paar voorkaarte gekyk gee kans vir Seffield Eaglestars die sal nou vat en daar gaan niemand anders toe daar is het gewoon nie aan hy vat veld voor die het sy terugkeer gemaakt hier na die geliefkoeste klip en albei daar gaan gebeur, gaan Brandy, daar gaan Kurt, daar gaan Joshua, daar gaan Kieran met Thomas, Benjamin met Rick, Rich Grootboom, Edrin de Manager, Rick Reiters, Edrin Jafta, Brandon Junior is Heina. En dat is een altijd maar eigenlijk een fabel. Baie dankie dames en heren, die vlag, die rug kom. Rick, Heita! Heita! Junior! Heita! Die vrouw die met luchten, die lucht achter de paal. Aita, zie Aita! Parawan! En lekker is allemaal gereed is en die beste rijdt. Steeds rijdt en sê, game on! Sportler! Wat de fuck is hij? Wie? Komt David zijn windpad aan. Hij is in de gaatje. Hij gaat zo in de visie. Geen bal. Vast niet aan de eerste op de maan. Zo via Klino daar tegen de muur. En dan van Albert. Albert zit daar in de gaatje. Hij geeft boven Frank. Frank laat hem weer in de muur. En dan van Kieran met Thomas. Kieran begint naar binnen toe. Kieran gaat de bal over. Is er een Balani. Graag die voeten voor de hulp komt. Hier links naar Engel toe. Oh, is weer net. Scheidsrechter sê die bal is daar aan die kant en uit. En dames en heren, jy moet hierdie wedstrijd geniet. Dit is een van die hardste wedstrijden vir hierdie jaar. En die nummer 14 is die vraag is gevolg met wat gaat aan, wat het gebeur. Eerste lijn die is vir Wesley United. Bal is daar oor. Jalvin Spoorboom, die het die bal. Hy beweeg vorentoe. Hy beweeg nog steeds vorentoe. Grond toe gaan daar. Israel die as die bal gee met Jan Marit. Jan Marit die kom van huis na. Hy is na toe hardloop. Dat wees daar so, iemand is eerste die bal gekry. Word teruggeroep. Bal word binnen toegeskop in die handen daar van Adrian Constable. Ek wil hier anders op die rechterkant, kom miskien wat er gebeur. Adrian is dit, hy gaan die kant toe. Hy vat oor die handen aan. Hy is uit oor die handen, hy gaan soms die knie, hy is in die knie seer. Die gaat is diep op vir Adrian Jafta. 3 man om grond te vat.
En Junaid Treasure pas terug daar aan die ander van Edric Gustavo weer terug naar die rak toe. Bal is beskikbaar vir Ezra Damani gee die bal verander, maar hy kry nie die bal lekker nie. Skynselik as hy alles om kan. Die bal is in die hande daar van Ezra Damani. Hy besluit wat hy gaan maak met die bal. Sak. So 'n klein vliegetjie hierso. Ja, wie intensiteit, hè? Hy vliegetjie Die swang kom aan, joh. Ja, hulle doen wat ons wil maak. Net daar. Adrian Gustavo, die gaan palen toe. Geleentheid daar is vir Adrian om punte te teken vir Ige Stars eerste punte. En Adrian Gustavo, die slaan. Nice, man. Die bal is tussen die pale weer. Die telling skuif dus aan na 3-0. En ons is nou in die 5de minuut, maar 3-0. Baie aanvallen bereik van wat Ige Stars hier ten toon gestel het. Hier kon hulle half gebied speel, baie goed aan toe. First time tackle. Utala nila na Tupi. Down up, Peter. Die bal is daar. Ja, iets moet ons aanval. Hy gaan om uit 14. Hy word grond gevat. Hier die nummer 1 aanleid. Bal is in die hande van Dian van Fransman. Fransman van Groen toe. Bal is daar vir Junaid. Junaid kyk terug. Hy sien die boel lekker op die grond. Die bal word en sy sien die tackle in die tuin en die bast. Die bal die is nou as gevaarlik. Brendan Kassaila, die is op die bal met die bal. Allemaal probeer by die bal uitkom en niemand kom by die bal uit nie. Just nou met die toevat aan. Hy wil die bal vorentoe vat, maar daar is niks wat gebeur. Die losskakel, hy skop die bal lekker terug in die kwartgebied. Wag ons kyk in die hande daar van Adrian Gustavo. Hy het een man voor hom, 2 man in sy linkerkant, 1 sy regterkant. Hy is om die eerste man met die bal geskop het. Die bal vir Brendan Junior te sy Brendan. Baie goeie beweging daar. Ezra Damani is op die aanval. Bol word vliegende gehou in die hande van Dian Marits gaan grond toe. Baie goeie counterrakkie wat probeer word. Skeidsrechter sê geen probleem, maar daar is 'n hoogvat gewees. Skeidsrechter kom terug, hy het voorbeeld gespeel vir die hoogvat, hy kom terug. Hulle noem het 'n seatbelt, veiligheidsgordel, tackle wat gemaak was. So hier oor is die veiligheidsgordel in jou liggaam sal sit. En het lyk asof Adrian Gustavo weer gaan aanlei pale toe. Hy wys daar vir die skeidsrechter, ja, ek sal pale toe aanlei. Adrian Gustavo, die sal pale toe aanlei. Beskouing die leer van die Cowboys hier is 'n pas terug en net ons 3 buite sit na hier 3 buite. En Adrian Gustavo, dis wat kies ons ys. Hy is in die bal daar tussen die pale deur. Amper gelyk as dit sou miswees, maar Adrian Gustavo die het baie positiwiteit in sy skopwerk. Hy maak die telling dis 'n 6-0 in die begin van Ige Stars. Twee balle op die Coach maar baba. Isay mama na yun. Foul kick yung baso. Gustavo skop die bal lekker hoog. Ja, dis goed, die kry die bal. Lekker skop van die hoor, maar hy gee so 'n plak op skoppie. Dit is kyk wat nou gebeur. Hy het sy skop. Every man sy regterkant. Brendan aan sy regterkant. Maar die nummer 11 kom die kant toe. Hy kom die kant toe. Hy probeer die pas op iemand toe. Die bal gaan aan toe.
Ano din sa masana pa sa ako? Suka mo. Siya penalty na eh. Ons hoop dis niks ernstig nie, maar volgens my moet die Hello, hello. So. Bani. aanpakkery of geel kaart. Hij merkt het op. Hij merkt het op. Hij heeft het opgemerkt. Nee, als we dat niet. Als dat is niet wat we doen, dan gaan we drukken op zo'n penalty. Dat is niet makkelijk. Hij mag geen spelen eigenlijk in de Afia. Hij moet afgaan. Hij moet een concussietest krijgen. Als concussie. Dit sit dan aan en Leicester United die het 'n lyn staan. En Leicester val aan, bol in die hande van die nommer 8. Maar hy word grond gebring daar deur die man van Leicester, Jan Maritz. Daar is nog groot gaat, Riese die wil aanvat, maar hy moet hom vasneem en Vermeer. Riese en Vermeer, die stoel in die bal. Oké, ik zal zo maken. En dan die daar voor Pieter. Andile die kry die bal. Kyk, hier gaan vir Andile grond toe. Is dit? En hy sê maar die disk op die bal uit. Hulle sal so 'n lyn staan kry daar op die 5 meter stippeling daarvan en net besit vir Eagle Stars. Kom ons kyk wat maak Leicester United met die ene. En Ezrin die jaag vir Pieter af. United die bal daar in die losgemaal gekry. Everon die tyd wat hy maak, hy gaan kom met twee centers, die moet vir Everon grond te probeer bring. Skryf jy wat hy sê, nee man, jy kan die bal speel, jy is op die voete. Daar is 'n rak gevorm, jy mag nie die bal speel verder nie. Skryf wat hy dig hier die strafskop daar aan die kant van Eagle Stars. Dis wat 20 meter van hulle doel af. En Frans wat die kry so 'n bietjie mediese hulp daar, so enkel lyk dit vir my. Die bal word baie pragtig uitgeskop. So 5 meter binne die halfgebied van Sheffield Eagle Stars. Die Eagle Stars wat die lyn staan sal vorm. So, is geheg. Op die wedstrijd. Kieran kry die bal mooi. Ezrin die Junaid soek vir Dian op. Dian gaan daar en wees grond toe. Ezrin bal vir Junaid. Junaid is net. Junaid sien 'n gaatjie. Hy so 'n klein tikskoppietjie. En die vat die nommer 5.
los uitgeruk daar so. Mariano. Die bal is met die verloren. Die bal is ook vooruit toe verloren daar in die tackle. Hierdie wedstrijd is wel 15 minuten aan die gang. Maar moenie worry nie. Ons gaan later gaan ons bietjie terug na die sounds toe. Ons gaan die skare geleer besing. Okay, Sasu, maar kyk Dis nou 'n skrum daar vir Sydney Eagles. Kom ons kyk wat gaan gebeur met hierdie skrum. Goeie beter in die skrum. Skynreg is soveel voordeel vir Eagles guys. En die twee hier is in die lug. Sewe is nie gebind nie. Skynreg is in die bos 7 die is nie gebind nie. 1-2. Zullen die bal in die handen, hij gaat iets goed. Nee, I understand, but you have to wait. Die bal is uit die handen van die jeugd, die bal aan, en dus niet water mee, is het graag. Ik wil die pas in Gendy af te doen, hij zit moeilijkheid. Hij wil die beweging daar door die handen. Brandon. Die bal komt hier op deze kant uit. Deze met die bal in. Hij heeft de bal van Fransman wat voor het toe, 3 man. Daar is een streep voor het toe, deze 7 meter bij de voor het toe alleen. De bal is beschikbaar van Ezra geeft het Ebron geeft het Blank. Probeer die bal terug hier, die bal in die andere van Brandon te zijn. Hij heeft een schopje daar en gaat hier. Misschien ook dat hij is 2 ampertjes in bal in. Dat komt zo. Als wordt weg, dan is het die op Albert. Albert gaat oor. Deze rechter speelt voordeel van deze neem uit de blik. Oké, en die denk gaat voordeel. Deze neem uit de illustratie. Ballen naar de bal. Kom eens kijken. Hij is hier, hele goede bal. Die vliegt die keel op. Die is strak op kopsterren. Hij gaat op voren toe. Scheidsrechter doet blaas op zijn plekje daar en hij gaat toe. Die scheidsrechter doet blaas op zijn plekje. Dit is een strafschop daar aan de kant van Leicester United. De roepkapitein. Ja, nee, dat gaat niet over. De daar bij 7 minuten. De kapitein, Loriano, zo is er ook even bepalen te gaan. Ons een beetje punten aantekenen. Essa pala tu alle. Two. Ik heb nog een opwarm licht. Hallo jij. Kijk voor je voor mij of kijk ik voor jou? Nummer 11. Number 11. Nummer 11. Julian Arendsen, die scoort die bal. Hij scoort die bal. Rechts van de rechterpaal en gelukkig. Heel wat mooie precies. Tolong aan. Die gaan naar de vlagman toe. Tolong aan. Die gaan naar die vlagman. Die vlagman is heel vast. Jason Priest daar lastig. Hij zegt, wacht een beetje. Ik heb nog tijd die zo. Wacht net die zo. Jumaid die sal die bal lekker hoog sit, weet ek. Albert mooi hoog gesit, Albert die is ampertjies by die bal, maar hy
staan die bal voor de aanvoering toe. Scheidsrechter speelt voordeel van National United. De bal wordt hier net rechts gegooid. Het is zo, ja. De bal is daar verloren. Hey, maar een muur ook gewoon. De bal wordt afgespeeld. Altijd de speel op de bal. Dus kijk die twee kopstelling voor elkaar. Maar dit is die één kopstelling wat het maakt. Scheidsrechter die blaas op zijn vleekje. Hij zegt geen voordeel nie. Daar is ook een hard getikkeld aan die andere kant. Ja, hoe nee. Kaptein sê ons gaan doorpraat te probeer. Ons kyk of Jaleel die keer op bal kan neersit. Dames en heren, ons is nog steeds op Grassiepark. Maar National United gaan bewijzen die na 6 minuten hulle te kom aanvat. As die nou is die kom het die ongelukkig die eerste wedstrijd gemis. Die telling daar was 20-7. En die telling hier is tans 6-0 met Jameel Arends wat paal het is opskop. Ons is nou nie tegen die koolagste minuut. En die keer skiet Jameel blauw op van hoek. Die telling staan dus aan 3-6. Sepas di mana National United adalah rekening harapan itu dia akan tahu. Here we go, boys! Come on! Yes, Junaid wat op die paal sal skop so ver as moontlik. Eerstens die is nou weer 15 man op die veld met Ambatrans. En nader brothers. Die scheidsrechter is niet zo blies. Vorentoe aangepaas daar. So dis 'n scrum nou vir National United. Kom ons kyk wat maak hulle met hierdie scrum. Dis National United wat die bal sal ingooi. Die skare die sing daar so Eagles Stars rol in die linkerkant. Statische scrum. Alsjeblieft. Dat kan niet meer. Wat is National United daar? 8 punten toe. Hier is schoppen te doen. Is het ook met die bal voor de 3 moet geskopt worden dan daar? Kijk niet. Het die kleed zijn die skop in die bal wat gedruk het. Die ervaren Saier is diep op door die scheidsrechter gaan commenteren, maar die help nie. Hy wyn vir bietjie weer aan die regterkant en maar is vir my nie. Die bal word geskop deur Jameel. Die backline fire nog steeds.
Dangas ang idaklas. Dangas. Die bal is in handen met die teller die bly op assist. Dangas center. Wat nakadoop. Wat nou op die bench. Dis met daar proefverskensjes. Dis die van die Pieter. Maar dames en heren, die Stars die gaan nou die bal afstap. Die met die telling op 8-6. Jongens. Ja, ik was klauw, is te laat. Ja, kan ik weer. Die skeidsrechter sê die bal, ek sê nie die bal op die veld nie, daar gaan die ander bal. Daar word weer ingekom dat hier die bal. Daar is nou nog nie weer ingekom met die bal nie, die bal op die veld. Baie goeie tackle wat Kino Matroos maak daar op die veld. Hy sit sommer daar by die skare nou. Hy moet begin om terug te kom, maar hy moet speel. Ja, daar bly hy terug, hy is bietjie in mekaar. Hy is terug. Hy is terug. Die bal is daar in die hand van Albert. Daar moet sy stadig vorentoe beweeg. Skryf is als die altijd sy Josie Brans. Daar word nog versterking ingeroep. Hier staan as die hou die bal. Die rolmaal beweging is so baie goed vorentoe heen. Ek het die versterking door die voorgegaan. Daar word het so is met die hou van Evi. Die nummer 6, die is op die knieën. Die bal is daar gewees. Hy gaan op die benen in die sneeuw. Hier die kleine bal. Hy is in die bal levendig. Hy wil terugkomen toe, hy is in die klein gaatje. En hy is nie met die klein gaatje. Staat die met die bal van Bian Dietel op. 3 manne hou hom op hoog. En die boek die bal van Bian af, hy gaan voor toe. En hy daar aan rok aan die bal, hy moet hier rok aan die bal. Iemand is goed gerond, beteken die bal met gejongens word. Trouwens net van Jumetje weet van die gaatje en hy moos die bal, maar ongelukkig sy beskans achter die voordeel is wat bijna in die lucht vat. Kom ons terug. Ja, die tak vannig. En was met hy gaan oor die museum hardloop. En hy is daar so. 2 meter van die boeien af. Spens hier achter die boeien het gesien, die man is ontkant. Spens hier achter sê, ontkant is die goal, hy is ontkant. Daar word ook gesê, wat nou? Eleno Bagani, Charlton het daarom opgedaagd word. Eleno, Charlton het opgedaagd. I repeat, Eleno, Charlton het opgedaagd. Super die tyd was om besoek te gaan. Hier is 'n baanprys oor tyd spandeer met paar spelers.
Patrícia Mendes, Vilópolis do Mato. Foi enfiado no gol, mano. Marat! Faisal ayang Marat! Kom aan Ali! Alle mensen van hier staan, ze schellen in huis. Alle mensen van Leicester United, ze schellen hier zo. Mensen hier vandaag op deze park, dat is wat zo sexy. Dat was niet lekker. Just so waiting. Deze is een goed bal, die is drie mannen. Isa double block gitu ya. Wat een pik! Ja, dat is in de lag jongen. Dat is dat. Hey. Ik ben klaar met die voet, je gaat er geen beter staan. Ik laat staan hoe voor positie. Oh, dat is zo goed. Hey. Ja, maar dank je meester. Je is ook wel gepakt man. Je moet die dan koop man. Daarmee beter. Ja, dat komt dan niet in de video die dan staat en dan schiet je daar. Ik schiet af, dat is mijn vijfde keer dat ik schiet af. En dan is dat weer stop. Op, ik ga op. Wat is nou? Timo en Robshop. Plezier.
sou dito, eu não tenho mais. E não, eu tenho isso, não, mas eu não Leicester United Generally. We are ready for your consult. Hey bro, those mensen, nagtalas ko mo sino mga kapila, still. Tadi sa mga pulado. Kani. Hey Kani. Ja, maar jullie slikken op je boek, dat is niet meer. Ons het graag die staren ons in 9 graden begin. Onze scheidsrechters uit die verschillen naar die scheidsrechters toe. Die zal niet gedaan worden. Ons zijn zo meer uitzet. We zijn zo die hek van 60 uitzet. Boris, Die scheidsrechter die spelen voordeel. Sorry guys, sorry. Deze voorzitter in mag op je veld te zien. %. Ilan gaan stellen op de scheidsrechter zien. We gaan er de avond op rond. Dit is dan niet rijkelijk. Leven. En Charlton die zal eindelijk ontstabel vervangen. Op dit moment zwaar moederen van die jager. Hij is een nuchter, iedereen die is van die jager. En Charlton niet door die vervangen. Yes, man! Yes, yeah! Ja man. Yes, man! Yes, man! Ja, wie zijn 16? Wie zijn 16? Lekker, moest kwaad raken. Jullie de drie te verdienen. Vriendelijke precies, Marians. Dat was het.
is die beurt van Verkeer krijgt. Ons wil vra dat al die mense van die veld af onmiddellik julle nou sasses op hier so almal van die veld af onmiddellik baie dankie so bietjie vinniger met daai sal nogal help die loper dis nie nou nodig nie hoor almal die wat daar so dames en here die steensregter die sal nou die tweede helft te begin. Gaan nie rugby nog saam met ons en ons het niemand die anders as hier as Tira. Ja. Ladies stay for the second half. Amal, asseblief, as ons begin speel, dan kan jy maar as ek reg sê 5 4 3 go. Hij zit er aan de bepaalde van lijst wat op het iets is. Dan gaat hij achterstand van 7 punten, 8 punten, 1 precies op. Hier die tweede helft en hier is de man van lijst aan nou. En 2 punten de kant van lijst naar die man van lijst aan het noteren. De worst voetbal kan ook. Zeker die zo kak niet. Hij wordt Hey, swapu. Dis nou weer Daar gebruik ik een Allemaal Leicester United. Ons kyk wat gebeur met hierdie skrum. Die maar lekker gerus. Die asem gekry en binne dan weer sy asem nou gebreek. So kom ons kyk wat van die skrum. Leicester United hierdie skrum. Die skrum daar van Leicester United. Die is verlekker. Sorry, Amal. Sorry, ik kan niks zien. Dis nou net staan daar vir die span van Leicester United. En die goal so deur daar vir mekaar. Hulle die goal is van ander bote as die goal is van die goal instance word gevat. Daar is het daar vir die aanvang. Die skalp is daar weer in 60 hier. Hy weet meters in. Wel behoort gewend om die kwart op die van eerst. En die moet ook die gaan terug binnen toe. En dan moet je zeggen wat doen. En die moet gewoon in de weer daar. Weer een grens doen. Wie zit hier met de goede rand? Appel van de goede schijnt van daar. En die wordt echt een hele grote begrijping. En die moet ook die goede drie. En die staat aan de begrijping aan. Rijtijd. Daar nog. Juliano was tijd, ook tegen de op de scores daar. Juliano maakt zeker dat Leicester met de blijste met een links. Een beetje om zo'n 3 te drukken. Om zo'n 5 punten op te zetten. Ons gaan zien waar het is. Die andere is met zijn maat het. Zo jammer. Maar dit dan is een goede film is verwacht. Zodat ons hond hier kan krijgen wat het goed is. Juliano Dien. Sprak met de stemmen als kapitein. Hij kwam leden van voren. Hij stond niet aan een bepaalde discipline.
En ons het nou hier, ons het daar oor gepraat in die session binne. As niks as mense is julle hierso. En maak hom bietjie sy kop daar na die. Nice game, Boyden! Nice game, Boeta! En ons kyk wat maak hom doen. Hy moet van daar Gendy. Maak hom, hy is nog op daar beveld. En die telling team bly op 13-16. Toen hy van die spel in die vat. Hierdie bal is toe. En die probeer net seker maak dat Oriano nie weer gaan trek. Kyk, dames en heren, die spel gaan voort met die skrum. Hierso. Dis 'n goeie skrum wat jy gaan weet. Ek moes dit probeer met hierdie skrum. Nee. Dames en heren, ze nog lekker mee te doen, ze van 6 nou. Ja, hoe is het niet? 13-16. Later die wordt leuk en Andile Dieter is zwaar. Andile wordt verdrobbeld. Elie die van de gaat aan. Hij is toe. Scheidsrechter zelfs blijft voorbeeld. Voorbeeld, die bal is afgeslaan door deze reis. Was geen voorbeeld. Was een terug voor die scrum. Voorbeeld waar Andile die kon worden liefd in. Wat maken we? Al jij mij gedaan zit. Andile die kan niet verstaan wat gebeurt. Hij houdt zijn jippen vast. Hij houdt zijn jippen vast. Hij lost hem op zijn jippen. Dus kijk eens, die alles die van die bal afgesprong. En onmiddellijk gaan die alarms aan bij Leicester. Die sê ons moet met ieder nou onze plaatsvervangers daar aan die voorkant warm kry. En ons weet nie, wat die kracht het maak om nie. So die plaatsvervangers interessant. Al Leicester gaan gevorm word so daar by die in een tribune. 20 meter by die ja, die doel van Leicester United kyk wat gaan stelling in die moment staan te behartig die bal in te gooi. Ons weet nie wat so kans nou uit aan die kant die, maar ons sien hy is ook op die veld. Die bal word lekker hoog gegooi, Elie die kry die bal op grond toe. Leicester United probeer die ou drie om weg te staan. Sien die ene staan die keer op. Ene staan die weer voor toe. Die stikke van Leicester United die hoop hier langs hier losgemaak. En ene staan die gaan voor en toe. En Christina Leicester! Andile het vermaak om geroep. Hy sê my meisje. Maar nou staan Andile En hij had die bal teruggebring. Dit is 'n baie goeie besluit. Hou die bal agter. Ja, dit is op jou. En ander word ingeroep. En nou is Ingestaas nog bezig om so 'n paar plaatsvervangers. Skep hulle pap, man, skep hulle pap. Laat hom die passie veld. Ja, Merk, Jonah. Jonathan deze die bal toe rechts voorbij de recht op paal. Maar die telling die moet weer gaan naar 21 aan de kant van Sydney Ingestaas. En 13 aan de kant van Leicester United.
Die scheidsrechter die sê kom maar. Allee, dis ook hy weet ja. Confirm. alsjeblieft. There you go. Ja man, kom ons kom hier aan toe, die bal is nie weg, kom ons gaan eens terug, hierso vir die scrum daar. Oh, zijn we volleybal? Eagle Stars. Die scrum is al gevormd voor de plaaslijn. Scrum wordt aangekomen op die manlijn. Die scrum die keer begint weer gewoon weer. Iemand zei, ik moet die bal in, ik gooi bij iemand anders te. Nummer 24, die krijgt die bal. Nee, hij die van de paal is. Hij zegt, hij speelt voordeel. Hij stopt voordeel. We hebben geen bal die altijd in 15 met die paas. Bal is goed afgeleid, daar weer. Hij wordt. Dus hij zegt, hij zegt, wordt wassen, wordt goed. Wordt goed. En wordt goed. Wow. Als Nelle met een lange dier daar kenmerkende vliegtuigstorie wat ze vertellen is zo. Een vliegtuig dan het die met parachute, die parachute. En zij zijn meestal het niet parachute. Dat is nou Nelle met een lange, dat is een enige dochter wat ons zegt. Een andere die wordt vervangen. Dat is nog een man die daar. Daar heeft die man uitgedaan. Kom eens toe, Boeta, kom eens toe! Kom eens toe! Kom eens toe! Hij kan het gewoon en hij is nog een borstel vast. Hier maakt hem niet. Hier is ook daar, ja! Hier is ook daar, ja! Hier is huis! Kom eens toe! Hier is huis! Jullie gaan zeggen, man, dat gaat niet houden. We zijn nog niet op elkaar, kom eens toe! Hier is zak! Als ik nu ja gewoon niet, hier is zak! Hier is zak, wat doe ik aan van nou? Wat doe je aan van mijn mensen, hier is? En die vrouw, die dapper, die willen die zijn van 16. En dames en heren, jij moet nog die wezen met die hebben geleerd. Voortelijk, als je 4 keer drinkt, dan is het weer verantwoordelijk. En als je niet sterker drinkt, dan is het verantwoordelijk. Mag je niet die rugby en op 4 keer waarde voor je al. Die mannen lijkt zo niet meer gek om de plek aan elkaar. Dus weet je hoe kom mee. Maar dat is een oude van hè. Dat is een Eagle Gun. Eagle Gun. Oh,
die rugby, dis 'n skrim daar op die kant van Eagles. Andile Diaz van die veld af gehaal na het maak om vermorsing. So kom ons kyk wat hy maak. Die nuwe stukke. Ag nee, dit ja, Bokkie. Dat jou Bokkie. Ja, man! Oh, dis lekker. Yes, ja. Yes, ja. Manne speel hier baie hard. En word hier grond toe gevat. Aarde toe gebring. Jalen, ek ken werkende kraagloop is dan om. Hy is daar, sy skynheid is het helemaal los. En hier keer daar hy iemand counter gaan. Elie krijg die bal, Elie krijg die bal, Dis so, voor die bal. Skynheid wat ek sê, hoe goed, ons het gekijk in die baas. Skynheid wat is voor toe, geen voordeel in ons terug. Yes, ja. As we nou weer gesê. Sies hoe die staat dis aan voor. Lyk dan weer, sê kom hulle toe hierso. Ons wil natuurlik skrim. Dit wat die kaptein al bewys daar. En die kinders is er nie wat hulle roep. Ons wil daar in die eerste wedstryd. Nee, van Afrika daar moet ek kom skrim. Ladies and gentlemen, kom nie dat die direct wil. Ramala! Yes, man! Yes, Ouchis! Elie is met hy van aan, hy is nie van Evan van Vorentie. Dis met... Yes, man! Yes, ja! Come on, boys! Laat die Saki! Dames en heren, geniet dat we samen dans. Magese, no más amiga la pareja allí. Nee, ek wil nie hê nie. Hierdie keer is ek meer staties. Hy sê nou net dat hierdie keer domineer Elie van. Yes, man! Yes! Yes! Yes, man! Yes, man! Was met die man was time saver. Yes! Altijd. Hij was daar. Laatste minuut. Kijk, hij weer draaien. The Super Saiyan is back. Nice, Bieler! Yes, yeah! Yes, yeah! Wat free. Yes, yeah! Gitar. Gitar. Stellen nou een place. Ja, dat is maar dat kan je wel Ach, man. Man, dis nou net om te gaan, vrouw Koolstad, hy het regtig gestaan. Die het ons klant in die moest reg moet doen. Dat is maar nooit gestaan. Dat is reg. That's what I say. Dan zie je ons weet, ik easy peasy. Ik heb touw voor jou.
die game easy sy Tiki. Zie hy sê boodskap daai lees nou, hy sê vir my meneer ons weet hierdie game easy Renwil, easy. Dis so baie dan jy almal te maak het. Sy is al groen wat die man dra en hy is 'n All Black. Dis is streng verkeerd daar. Nee, hy is nie die Ek dink is 'n sap. En die keer is het nie Yes, boy, cheese, man! Netjes, Eagle Stars, yeah, man! maar sien is daar die tekort is. Yes! Yes! En die al die bal uit die braaf toe. Die net kyk wat hy doen. Shavik! Als al die tweede keer aan de voorbeeld is hij opzien. Danke, aufpassen, aufpassen. Van die wedstrijd, dat Jaden is nu al teruglopen. Hij gaat die mannen weg. Hij gaat naar vooraan toe. Maar Zoe is daar. Zoe komt het jammer is van Albert. Gaat vooraan toe. Zoe krijgt die bal van Tonight op die bal. Hij geeft van Evie. Evie aan de bal. Kasi masih malah Anyong. Tackle daar. Na siya siguro sa Hij gaat zijn maat vragen. Weet je wat er aan die betekent volgende week? Als ik een tragedie in de week kan krijgen. Hij speelt misschien in Spanje, hij speelt in Spanje. In Leicester United krijgen strafschop. Dames nog een tikkel worden. Ze spelen bijvoorbeeld hier op avond. Ze lopen. Maar kom eens kijken, die is nog aan. Bijna tijd voor. Nou had het weer in. Yes, man! Hij moet nergens in gaan nu! Hij moet nergens in gaan nu! Ja, natuurlijk! Thank you. Alas saya Eagle Red Blood nummer 11. Kom Applaus van de sociale schoenen, de kijk, lijkt het sociale keer. Bijna keer aan de schoenen, bijna, vorm, tempo. En krijg een paar high fives, daar zo, ons dit vragen, het allemaal net zo breed in jou, breed. Kijk naar die plaats, breed. Zij het hier met jou, steeds weer te zien, heel deze met je stuur. Je pas een contest, zo met je stuur. As 'n skrum nou daar, dis hulle United. Maar die ander vrou, regtig Mr. Reef, 'n skrum. En daar so net as 'n trapper, hy sê hy so. Hy maak sien hy sien nie. Dat is een skrum daar voor Leicester United en Jamil Arons het die andere. Skens wat sê Leicester United hulle daar. Hulle nou die manne nog af in die skrum. Sien hoe om vorentoe te dryf voor 'n tydjie. Busy en Dian die mekaar. Baie hard baie so in die lyn. Leicester United het die bal hier. Jesse die tackle. En Zoe die bal afgeneem. Zoe die bal van Jaden. Yes!
vorentoe. Jammer ons is, dit is die dames en heren. Die skipper is dit, vorentoe. Eso, Ela. Die bal is vorentoe aangegeven daar, hier iemand. Daar is ons ook. Gemaakt, ons maakt. Die skeidsrechter die op die kaptein, hy was skielik daar so. En ek was iemand en dames en heren, kom ons lees dit op vanaf hier. Is pap. Balen toe, daar is naar balen toe. Waar is die lijnskoppen? Hij is naar balen toe, hij kan niet zo zeggen. Ja. Jullie lopen balen toe, hier is een goed van niks. Jullie lopen alle jongen rechter goed van niks. Wij staan er nog vast. No. Yes! Dit is het al lijn staan daar van deze United, hulle dans voor het achter toe. Die skeidsrechter sê, dis keer, daar was gecontest. Daar was gecontest. Hy weet het baie gelede aan die linkerkant toe. Die bal wordt gespeeld in de binnenstouder. We welcome the camp day all the way from overseas this season. Welcome you, welcome. En de boys zijn druk. Die gaan ze verwachten wat daar op het veld. We zien ook daar van Owen. Die man net die baie gelukkig ging. Nee, hulle is hier om die game te kijken. Owen, hy smile. Owen is ook maar een mannetjie wat op een groene goud onder sy kleren draag. Zo'n paar mannen die smile so skelmpies. Ek kan hulle uitwijs. ABD wordt bepaald hier Brennan Blauw. Imron, die wordt opgegaan. Imron, die wordt opgegaan. De bal wordt lekker hoog geschopt hier. En die speel nie. Die bal heeft geraakt aan het object aan buiten. Die skare, ons wil die skare. Dit orde te kry, daar asseblief. Los die vlag man, wat is die werk doen? Asseblief. Kom nou man, orde in julle lewe. Dit is groot man. Wat sê jy? Ik denk Charlton, die is nog gelukkig om die telling te kijken. Charlton, we waren zeker dat je nog gelukkig om die telling te kijken. Die weet niet hoe Royce die heeft perfect op het veld gekomen. Oh! Die wedstrijd gaat aan. Die gaan het draaien. Die wedstrijd gaat aan. Ons staat die bal voor toe. Ons lost die bakkerij. Ons klopt is op die tuin. Die bakkerij is hier daar. Die hoekie, die scheidsrechter, die vlagman, die is hoekie. Ah nee, ik heb aangegaan met die speel. Dus het moet wel aan de zaak hier op Leesna op 6 uur vandaag. De Brasse Park heeft veel wat Wat zoek ik nou mensen hier van de kant?
Panitas mana hier tyd word dit sê. Wat kom mense sê binnekant? Natuurlik die manne van Leicester. As julle nie speel en julle sê water boys en julle van die veld af kom. Hulle natuurlik 16 punte. Hulle sukkel natuurlik met afgelope 12 jaar om hier die manne van Sheffield die klop natuurlijk naar ons. Hulle sê dis die groot en Leicester. Maar kom kyk op Sheffield mense is hier so. Sheffield mense is hulle hier so. Leicester is hulle hier. Leicester is hulle hier. Er is hier een grote vergadering tussen de lijnrechter en natuurlijk die Hofman met die kleedje acteert. Dus de Mandel. De politie los het. Hij maar ook niet, man. Hoe kom je call nou? Los het natuurlijk in. Interessant om te zien zullen de mannen van Roesraad die zo. Hulle gaan naar een groot vergadering toe met de oudserings. Dat is natuurlijk bij de Spaanse kapitein wat ook daar aan de hoofd is. En Stevens als de mensen bij je best dat hij niet staat in. Ja, ze tikken is rooi, veel eigenlijk is dat. Rooi, Ook ja, net natuurlijk natuurlijk die mannen van Leicester United van de rest van de wedstrijd met 14 mannen zal klaarkomen met de achterstand al reeds van plus-minus 1 van zo'n 19 punten. Dat is uitgewist geraakt. Hier is een grootzaal wat natuurlijk op die mannen van Leicester zijn 14 mannen handel natuurlijk. Leicester United natuurlijk heel veel gekregen. Alles daar bij de huisgeloos, ijskasten, diepvriezen en natuurlijk ook die TV, die mensen van de Sheffield. Hulle is natuurlijk die zo binnen die mond is op. Die visbijt en die mannen hier die veld op Grassiepark is aan die brand. Sorry guys, sorry. Rijkers wil diep stop. Nou is het de penalty dat hier niet geweest had. Die was de belanding. En we zijn daar van Iergestaan met zo'n plus-minus hier. En de afgeven van zo'n 3, 4, 6 meter. Maar dan kan die 10 punten is van Leicester United. Al dit voor 14 mannen. Iergestaan zijn mensen zijn hier zo. Hoe de mannen van Leicester wat natuurlijk praten loodsetting. Loodsetting zal nou niet die zaken de red die zo nu. En we praten natuurlijk met die storm wat zo 2 weken terug die zinkklap betreft, want dit zal ook niet die situatie in de red die. En dus die mannen van Iergestaan nou. En ze zijn zo stieren met nog wat voor. Pas die teken nou eerst. Uit het Stierman. En hij is zinter. Hij komt de paas op. En hij is de kans weer 1 meter van die bal op. Hoe komt het nou? Bij het kracht daar apart. Krachtmachine van Iergestaan. Zee! Das ist mal. Wat zijn jullie spitten?
Maar zo raak is dat ook niet draaien. Deze de hits. Vroeger gepraat van, hulle sê natuurlijk as jullie die competitie kunnen uit die situatie kan uithouden. Nou sê die mannen altijd gewonnen dat ze hier verloor. Die derby aan sê dat je het bos te gaan. Maar ons weet niks nog bekend voor die niks naar bos. En ons weet niet ons gaan vandaag niks naar die eigen bos in krijgen. En die mannen van Eaglestraat zal niks naar een eigen bos verloren. En natuurlijk dat hier in het stadion is op puntenstand 35 punten. En die tegenstander hier op 6 op Eaglestraat. Daar is vaak zo mensen, die mensen natuurlijk, die bezoekers. Maar natuurlijk heel wat kop van laag hier in de linkerkant van die opbouwmiljoen zit. En het 16 punten met 14 man op die veld. Dames en heren, we zijn terug. Zo'n paar denk ik is het gebeuren, we zijn weer terug. We gaan voort. We zijn dankbaar voor jullie werk. Uitgekomen. Nee, zeg, jullie moeten bijna genoeg op bij stoel. Oké, dames en heren, we zijn rugby tijd. De scrum daar is zeker in Eaglestraat. Daar zijn we een paar wissingen in de scrum. De rest op de tweede paar. Hij staat aan Jan Barnett. Hij is weer een meter voor die groeit van platgevat. En zo die gaan die bal gegeven op die. Alles zoekt allemaal aan die bal. Roy speelt van die bal. Roy Mannen, geef 50 aan bonus en jullie. Hierzo. Kijk wat maakt voor Rijers nou. Kijk wat maakt voor Rijers. Next day United is hier eens aan. Asmus. Dames en heren, voor de aankomende maand speciale aankondiging. Alle Eaglestraat spelers, jij voor de laatste in die veld. Alle Eaglestraat spelers hebben de laatste in die veld. Die voorzitter van jullie zien. Kom nergens aan die aanpien. En zie je. Yes, ja. Kom aan, sorry, Zoe. Breng nog, mannen. Als niks zijn niet, mannen. Als niks zijn niet, zijn olie is op. Zijn olie is opgedroogd. Is alright. Niks. Jangan dia dihadap van Lori Hano di mana semua tunjukkan keisipan. Bos Tidak masih penting, itu sedang ada angkor ini. Aisyah sekali mana itu proper madras yang nasi. Tapi sendiri, tapi kan next nas, sendiri rugby. Asal saya tidak sendiri band. Yes, ya. Nice stuff! Nice stuff! Oh, nice
Nice na. Sy dan moet buit. Kijk, dit is die praat hier. Wat doen we? Dat is zeker wat. Play so na die game. Ons play na die game. Alles spelers. Winners. Shabik, ons kan 'n anker aantoeke boodskap net ons stuur so lekker wenspan. Ja, natuurlijk zijn die mannen van deze broer dat gepraat hebben. Dat in de uitspelers Pinky. Het is zo die begraafplaatsen zijn deze naar die mannen van City. Het zeker komt de 6-0. Die zijn alles staan, die zo. Dus dat gaat jullie vandaag hier vanavond. En die serieus, die gaan af. Laatste beginnen van die game. Dus kijk, wijs naar die bal aan. Die scheidsrechter zegt, kom eens hier door, 3 keer. En dan hebben we 3-3 gedrukt. En dames en heren, ons gaan nou zijn Neisna. Neisna, Europe. Neisna, Europe. Die bal is weer dan, de 3, daar was nog gedrukt. Een baie goeie 3, kom eens hier aan de bier. Die team, Motorboy, Egeldraad, en die kan saaien. Hij zegt, daar is nog tijd, daar is iets daar. Saya Motorboy of wat is hij? Hoppa, dames en heren, ik zit er een bijna een keer. Dat was lekker met Tobias. Jesse Massam. En die bal is erover. Die bal is Ons laat die leer pas hoe bolle gaan.